Ӕвзӕр низыл фӕтых уӕвӕн ис. Ныридӕгӕн ӕй дзӕбӕх кӕнынц. Уӕлдайдӕр рагацау куы базонай низы хатт, уӕд. Цӕгат Ирыстоны ацы ранмӕ уӕлдай ӕргом здахынц. Ӕрӕджы онкологон диспансер сифтонг кодтой нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Се руаджы низы ныхмӕ тох фӕахадгӕдӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕджы. Ацы кадртӕ гистологон лабораторийы систам. Куыст дзы иу минут дӕр нӕ лӕууы. Хайад у диспансеры сӕйрагдӕр. Нырыккон медицинӕйы низы хатт рак, зӕгъгӕ, ӕвӕрын уый стыр рӕдыд у. Алы хатт иухуызон нӕ вӕййы, хицӕндзинӕдтимӕ. Онкодиспансеры лаборатори хӕрзӕрӕджы фӕзынд. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй ифтонггонд у. Ныридӕгӕн дзӕбӕхгӕнӕндон кусы ног уавӕрты. Мы на данном этапе уже... Мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ рынчынты ӕндӕр дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕм не рвитӕм. Нӕ куысты хӕрзхъӕддзинад бӕрзонд у, арӕх нӕм вӕййы иртӕстытӕ. Стӕм Блохины номыл онкологон институты бӕрны. Нӕ куысты махыл тынг стыр хӕс ӕвӕрд ис. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уӕм уӕлдай къӕрцхъусдӕр. Хирургийы хайады дӕр ис ивддзинӕдтӕ, зӕгъӕм, операцитӕгӕнӕн ног стъол, анестезиологи ӕмӕ эндоскопон кусӕнгӕрзтӕ, стӕй ӕндӕртӕ. Ныртӕккӕ процедурӕйы рӕстӕг дохтыр эндоскопы лыстӕг окулярмӕ нӕ кӕсы, фӕлӕ сӕрмагонд экранмӕ. Уый руаджы йӕ бон у низ рагацау базонын. Уымӕй уӕлдай ма дзы фӕзынд рентген-хирургон кусӕнгарз дӕр. Йӕ фӕрцы рынчынтӕн дзӕбӕх кӕнынц сӕ дадзинтӕ. Он может измерять скорость кровотока. Нырыккон кусӕнгӕрзты руаджы нӕ авналӕнтӕ фӕпарахатдӕр сты. Сӕрмагонд операцион стъол. Рентген-аппарат ам алырдыгӕй дӕр саразӕн ис. Раздӕр та-иу нӕ рынчыны райс-байс кӕнын хъуыд. Ныр нӕ ног кусӕнгарз кӕцырдӕм нӕ бахъӕуа, уыцырдӕм нӕ бон азилын у. Балхӕдтой ма ног УЗИ-аппарат. Ныртӕккӕ рынчынтӕ рады лӕууын нал хъӕуы. Бон ӕм фенынц 40 адӕймаджы. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын сӕ низыхӕттытӕ сбӕлвырд кӕнынц бӕстондӕрӕй. Ӕппӕты нырыккондӕр ультразӕлты системӕ у, йӕ руаджы скӕнӕм бӕлвырддӕр хатдзӕгтӕ, иртасӕм зӕрдӕйы, риуы, тъӕнгты, рӕзынджыты ӕмӕ эндокринон системӕйы низтӕ. Ног япойнаг аппарат улӕфӕнты низтӕ сбӕрӕг кӕнынӕн ӕппӕты нырыккондӕр у, диагноз ӕвӕры иттӕг бӕлвырдӕй, у ӕнцон архайд ӕмӕ бирӕвӕрсыг. В чем фишка? Вот именно Цӕмӕй диссаг у зӕгъут, йӕ хӕцӕн ӕмӕ йӕ сӕйраг кусӕг хайы хсӕн ис зилгӕ гарз. Зӕгъӕм, улӕфӕн фӕндӕгты сӕрмӕ иу ранӕй иннӕ ранмӕ тынг ӕнцонӕй цӕуы. Дӕхи рауай-бауай кӕнын нал хъӕуы, тынг ӕнцон архайд у. Ныридӕгӕн диспансеры ӕвзӕр низы тыххӕй зын операцитӕ кӕныны фадат ис. Инновации нашего отделения. Нӕ хайады ныртӕккӕ мах кӕнӕм ахӕм операцитӕ ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг нӕ бон у цалдӕр низимӕ тох кӕнын. Иу рынчыныл уыцы-иу рӕстӕг фӕкусынц хирургтӕ, гинекологтӕ, урологтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй онкологон диспансермӕ уӕлдай ӕргом раздӕхтой. Уый куыстыл хорзырдӕм фӕбӕрӕг. Суанг ма специалисттӕн дӕр сӕ фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр. Дохтыртӕн дӕр уый сӕйрагдӕр у, зӕгъынц рынчындоны разамонджытӕ. Ног кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ лабораторийы руаджы медицинон ахуыргӕнӕндӕтты студентты разӕнгард кӕнынц куысты мидӕг. Это внимание в итоге оказывается... Ӕстӕсӕм азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рынчынтӕй чи амард, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр. Афӕдзы мгъуыдмӕ ӕвзӕр низ кӕмӕ сбӕрӕг кодтам, уыдонӕн сӕ фылдӕр фӕхуыздӕр сты. Фондз азы размӕ хыгъды чи слӕууыд, уыдонӕн сӕ фылдӕр фӕдзӕбӕхдӕр сты. Уый нырыккон кусӕнгӕрзтӕй кӕй пайда кӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ. Рынчындоныл тынг зын хӕс ӕвӕрд ис, дохтыртӕ куыстӕн сӕ хъару не вгъау кӕнынц. Афтӕ, дам, хъуамӕ уа. Онкологон диспансеры специалисттӕ архайынц, цӕмӕй рынчынтӕ дохтыртыл баууӕндой ӕмӕ сӕ ӕндӕр рынчындонмӕ ацӕуын ма фӕнда. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.